robot süpürge var ya, bugün sen ne istersen onu yapacakmış anneciğim. Evet. İlk olarak ondan ne istemek istersin? Su mu istiyorsun? Çok kolay bir şey istedin ama tamam. Hemen getirir. Robot süpürge, Yusuf'a su getirir misin? Bak gidiyor anneciğim, şimdi sana su getirmeye gidiyor. Mutfağa doğru gidiyor. Bu robot süpürge çok akıllı ya. Yusuf şimdi getirecek sana suyunu. Ve suyumuz geliyor Yusuf. Baksana anneciğim. Alabilirsin suyunu. Teşekkür de et ki mutlu olsun robot süpürge. Bak şu an sevindi. Biraz etrafta gezinmeye başladı. Şimdi yeni isteyeceğin şeyi bekliyor. Acaba Yusuf abim benden ne isteyecek diyor. Şu an ne istiyorsun anneciğim ondan? Oyuncak. Oyuncak mı istiyorsun? Hadi bakalım robot süpürge, görev başına. Bakalım Yusuf sana hangi oyuncağı getirecek şimdi robot süpürge. Senin oyuncak odana doğru gidiyor şu anda anneciğim. Bak gidiyor, yolunu buldu. Acaba ne getirecek? Ne getirmesini isterdin? Popit. Popit mi istersin? Duydun mu robot süpürge? Nereye gidiyorsun? Nereye? Orada oyuncak falan yok. Anneciğim, bizden utandı galiba. Bak orada duruyor. Hiç kıpırdamıyor. Çıktı geri. Robot süpürge, Yusuf senden oyuncak bekliyor. Bak sen buralarda eğleniyorsun. Bugün hani her istediğini yapacaktı seni. Neyse vazgeçti galiba, gitmeye karar verdi. Tamam, hadi Yusuf'a güzel bir oyuncak getir de Yusuf sevinsin. Popit istiyordu, belki popit getirebilirsin. Bu ne almış gelmiş bu kadar böyle oğlum? Bakar mısın ne kadar çok yük binmiş sırtına. Hem popit getirmiş hem zeka küpü getirmiş. Geri gidiyor. Yusuf kaçıyor senden. Tam alacakken kaçıyor. Seninle oyun oynamak istiyor galiba oğlum. Senin birini aldı. Yusuf birini alabildi. Bir tane zeka küpü, bir tane de solo getirmiş Yusuf. İstediğinle oyna diye bir sürü seçenek sunmuş sana. Bir de popit. Süper. Hepsini aldık. Teşekkür et anneciğim robot süpürgeyi. Yusuf getirdiklerini şimdi bir de almak istiyor senden. Bakar mısın? Ver onları bana diyor. Sen onu koltuğun üstüne oyna. Oraya çıkamıyor ya. Orada oyna anneciğim. Onun da canı oynamak istedi ya. Yusuf onu çok seviyor ya. Teşekkür ederiz robot süpürge. Şimdi Yusuf oyuncaklarıyla oynayacak. Yusuf sen oyuncaklarını oynarken o sana ne getirsin? Kumbara. Kumbara mı getirsin? Para atayım ona. Para da mı getirsin? Evet. Tamam hadi robot süpürge, kumbarayla para almaya gidiyorsun. Şimdi gidiyor anneciğim. Sen zeka küpünü yaparken robot süpürgemiz de senin için para bulmaya gitti. Acaba nereden para bulacak? Evet. Getiriyor bile. Baksana almış geliyor Yusuf. Kumbaranı ve üstüne de bir sürü bozuk para koymuş. Sen kumbarana bozuk para koy diye. Ayağına kadar getirecek şimdi. Sen hiç kalkmana gerek yok. O zaten getirecek sana oğlum. Onun görevi bugün sana bir şeyler getirmek biliyorsun. Alabilirsin oradan. Şimdi doldur bakalım paraları. Teşekkür ettin mi robot süpürgeye? Evet. Bak sevindi, görüyor musun? Dans ediyor oğlum. Sen teşekkür ettiğin için sevindi, dans etmeye başladı. Bakar mısın? Çok tatlı. Bütün paralarını şimdi Yusuf kumbaraya atıyor. Robot süpürge onun için aşağıda bekliyor. Yeni görev için bekliyor. Anneciğim şu an onlara hangi görevi vermek istersin? Çekirdek istiyorum. Çekirdek mi istiyorsun? Böyle dans ediyor. Evet öyle dans ediyordu. Çekirdek istiyormuş robot süpürge. Yusuf'a çekirdek getirebilirsin. Anneciğim sen de o arada Popit'inle biraz daha oynayabilirsin. Onun gelmesi uzun sürer. Nereden çekirdek bulacak bakalım. Gidiyor mutfağa doğru gidiyor bak. Bak mutfağa doğru gidiyor. Çekirdek almaya gidiyor sana. Çekirdeğini almış geliyor. Yusuf kaseye bile koymuş senin için anneciğim çekirdeği. Yusuf bu robot süpürge çok becerikli ya. Bakar mısın sana çekirdek getirmiş. Yusuf çekirdeğin döktüğün kırıklarını da o süpürecekmiş biliyor musun? Ne? Tabii ki çünkü her işe yarıyor bu robot süpürge. Alsana getirdi bak buraya kadar Yusuf. Al anneciğim. Şimdi sen çekirdeğini rahatlıkla yiyebilirsin. O da senin çöplerini güzelce temizleyecek. Bundan sonraki görevi çöp temizlemek. Biraz dinlensin. Yusuf çekirdeklerini de yesin bu arada. Bugün görevini başarıyla tamamladın robot süpürge. Sana çok teşekkür ederiz. Yusuf dans ediyor, mutluluk dansı görüyor musun? Senin arkadaş oldu. O da yiyecek şimdi. Görüşürüz çocuklar. Hoşça kalın.